Hola, ¿qué tal? Yo soy Viviana, soy la ganadora del primer lugar en el concurso de fotografías de Sport Motors, a quienes les quiero dar las gracias y también quiero invitarlos a ustedes a participar en su página, a ver sus accesorios. Tienen diferentes accesorios para las motos y también cuentan con taller. Yo pertenezco al motoclub Gallos Biker, orgullosamente, y me encuentro aquí con el presidente. Hola, mi nombre es Eric, presidente del Motoclub Gallos. Aprovecho para invitarlos el próximo 20 de septiembre a esta rodada. Pueden consultar la información en nuestra página, que es Gallos Biker, y quiero invitarlos a seguir participando con Sport Motors.